Mesdames et messieurs, bonsoir. Nous sommes le lendemain d'hier et vous regardez les infos de mercredi. Tout de suite, ce jour censé marquer le début de Ligue Pokémon fut le théâtre d'un terrible accident, coûtant la vie à un Pokémon dont le dresseur a été emmené d'urgence à l'hôpital pour y être soigné. Des images exclusives que nous vous proposons. On dit que les meilleurs partent toujours les premiers. Et pourtant, Paul nous a quittés. Et avec lui, l'espoir qui rembourse un jour ses nombreuses dettes. En quelque sorte, il a eu ce qu'il méritait. Il y a des choses qu'il vaut mieux ne pas partager. Partagez plutôt un bâton de berger, Justin Bridou, le vrai goût du partage.